Oh my God, arom tatduné, miccém tatduné, mane Ligang sok légapé sorkari bondho mane ghukhona to bomdak. Oh my, supak mane news to tatbegla dung, kintu aro news éné, misa news éné. Nolum ajjoko tatmokapé sé 12 ghonta ikao kintu news live sé bojai nammé, aro news éné, misa news éné ka. Mising জনগোষ্ঠীৰ আলি আয়ে লৃগাঙৰ বাবে বুধবাৰে চৰকাৰী বন্ধ ঘোষণা। এই খবৰে আনন্দিত কৰিছে জনগোষ্ঠীটোৰ Oh my God. Oh my God, aroné miccéné mane sorkari bondho ghukhona namdé pura mépurung silok longso mane ngo tatpasula. Oh bhai. Ké uba ngo juritak, apin mane kanongai tokuma. Émdaggom siné silo ngo Purang doyé, Purang doké egari namsin batung, aru chudduné keriangko, bottarun keriangko ko ingamsin katung. So, chalo. Ela, ayu ukumérang olo niti niyom ingap gela supak raijé lopé mane gílendakbo. Ngo bírmé, odokké édé ngokké omé, ngoluk kaiké oméko. Odokké supak ngoluk kangkanopé, buluk koné party dokké, silo Yakan ege, odokké Kampon blouse, odokké Potali. Odokké ngoluk yame lokké ako géné mibu galuk, odokké gondro goné, ekdom boriyap gege gídakbo. Odokké koyok mane news dé ngo katokubo. Koyok news dé mane edited part ko, edited o mane éré gatpangnam part kai, just édé sthaniyo bhabe he bondho dém bitak. Mane éré aipak léngkandak malang je Tuburi mane tubulge, asi tubulge sosanguna mani dun bostu dé. Aira ji ki nohok ngolu Ligang sém kangkanpé enjoy payé. Amme bondho bito, bima, édém care panam kamang ngoluk sé Mising régam sé, dírbí dírlap sém, Ali Aye Ligang sém, édíko mane mébom sudakji, édém mane amme mane kamo panam, bas, bondho binam bima dé léduka kome. Odokké supak ngo Silapathar Notun Mising Gaon sopé gídung, so mane video mokolo. Odokké sé ngokké dek ajon aru porijon ajoné sé Pegu bíro. Odokké Noro. Odokké bí Kulijaré. Ké sé buluk gate dé sidé Ali Aye Ligang, Silapathar Notun Mising Gaon. Odokké sé boriyap kangkanopé sémpé hojai poraila létung bulukké. I love NMG dok matlab Notun Mising Gaon. Odokké sé ngolukké Notun Mising Gaon, Silapathar main town so ngolukké Notun Mising Gaon dé hoise, oino oino jaga lokké ngolukké gíkumsuké gíngkumsuné, sé dolungé. Aru so ngolukké ngoluk Mising aminé minniktak sé town so Notun Mising Gaon. Airu tatpore. Ei sé ngolukké duta sok aminé Notun Mising Gaon. Especially ngoluk sé dungga supak iko jaga sok aminé Ruar Dolung iném ta. Ruar Dolung iném ne? Sé especially ngoluk Ruar Dolung é. So ngolukké sé Ruar Dolung jodi hoy, ngolukké oino oino ké gíkum gípasula so অনৈক্যৰ মাজত ঐক্যতা এটা সৃষ্টি কৰিবৰ কাৰণে silo ngoluk sé mébomsunam sé ngoluk Mising সমাজ lok. Ngoluk কৃষ্টি সংস্কৃতি, ngoluk জাতীয় উৎসৱ, ngoluk কৃষিভিত্তিক উৎসৱ, ngoluk Ali Aye Ligang sém appíngé lokkop dulangko. Ekta monchote dulangko émna mélangkula, asinam lokkop mélangko émna silo ngolu sé okkai sém Ali Aye Ligang sém idung sé jaga sém. So sé gíduji appíng lok ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছো। Bulu je ngoluk sé mébola ngoluk sé Ali Aye Ligang sém mébol gínam gínam takam lopé ngo asinam gínam. Sé ngoluk sé Ruar Dolung sokké ngo hoy, ngo asinam sé ngoluk dung. Odokké sé batta bulu, igur gigur bodanna, kangkanopé iboldung. Odokké nolu gom, oino oino jaga lokképé, original dolung okolokkén baru, nokké nukito. Ngokké origin Kulajan. Kulajan. Odokké nokké. Ngo original dolung Mesaki. Mesaki. Batta ké dém tu baru kinna. Tongani Majgaon, Paid dolung. Paid dolung. Odokké nokké. Namguriya. Namguriya, nokké. Ngokké Piyang Sapori. Piyang Sapori. To taddang. Mane oino oino ekdom hongmisron bona sai. Odokké nokké ré? Ngokké Tongani Majgaon. Odokké aipak mo mapopanam doyingé, supak sé, sém igur gigur bodanné, president sir mé ríksuto, odokké sir kapé mane. Kapé no, oino oino jaga lokké gíngkum tani kídírém sin no hémpé Ligang ami keyo bibodun. Ngoluk dolung sé aminé Silapathar Notun Mising Gaon. Ngoluk dolung sé sémpé Ali Aye ngolu ikumai. এইবাৰ first আমি চেষ্টা কৰিছোঁ। So, আৰু so ngoluk dolung sok takam érangé. প্ৰত্যেকটো ব্যক্তিয়ে Ligang dém ngolu sorkari bhabe ngolu bondho mane imorula. Ngo édém yam appíng kumpadung, nok channel-or যোগেদি. Réngam kumpadung. Kai ngolu Ali Aye Lígang sém প্ৰত্যেকটো ঘৰতে, প্ৰত্যেকটো গাঁৱতে ngolu kap udjapon banaman, kap ngolu kangkan bamém, ngolu génam bomnamko. Ngolu írpong gelot bomnamko, ngolu írpong génam kap dekhaila. Okol ngolukké Mising dutek. Odokké sé notun Mising gaon sokké bodorungko, anopé gíkumsudung, aru anopé gíkumsudung, oko okolokké. Noluk appíng kinmo komo. Original dolung kídí okolokké. Original. Original Mesaki, Doley বোৱাৰী। আচ্ছা, আচ্ছা। আৰু? Ngo sísí Uttor Dongkota okké. Sungkara. Sísí Uttor Dongkota. Sísí Kolgor. Sísí Kolgor. Ngo Puka Dikoli okké, Jaktum Pegu. Jaktum Pegu. Mane? Ngo Piyang বোৱাৰী। Ami dok kata, ami dok kata. Puka Dikoli. Puka Dikoli. Ngo sé gíldung, mane ngolu Piya বোৱাৰী na hong among asil dung. Aru? Ngo Tongani olokké, notun Mising amorege lukum mon. Ngo Bolukaguri bokké, Dambuk Bolukaguri, so amore lang notun Mising gaon. Aru? Aru no? Ngo Namgoriya. Odokké ngo sokdung amorege du. 73 do amorege du. To, tatto, nolu appíngé kato mane. Gíngkum gípang gela mane sémpé kangkan. Aru. Mabo, mabo, ini to motor ne. Ini to motor ne. YouTube channel dok. Hello guys, channel dok. Priyanka Pegu mé ngo bonsé kamna lupan. Simké Sanskritik Sandhya lo, adiko ko kapé ida, upang ko kapé idu na pura. Sa, hai pai. Agom ko, lumai. Opana obi dialogue ko lubi pai. Acha, dialogue ko lubi. Odokké bikhekhke sob gíla aipakpé mépodung. Notun Mising Gaon sé dolu dolu lokké pa gíkumsunné. Koi ngo video lo tatkasi. Nolu oko dolu lokké nantanam Namgoriya émdak. Oko lokké nantanam Mesaki émdak. Oko lokké nantanam Piya dolung émdak. Gíkum gípasula ngolu okkom sristi dunam émyémílo notun Mising Gaon. Sé Silapathar town so ngolu bangke bangke lokké gíkumsugela, gíngkumsugela agom ngolu sé sémpé lékopé. Lígang émgé town araso oinu jati émsin goglíkgela, ei, sémpé kangkanpé ngoluk Lígang sém, gelot bomlot sém, kristi sanskriti sém, ami agollo léngkanduné, édé botturuné, mane doying ém nama mara. Émpinam légapé, ngo video sé, mane, sokko kipak sompurno eku ém nama mangka. Ékima mílo ngo video dé adhurua pagé. Sob gíla ngo video dé mane sompurno kangku, aru ngo video dé purnota labh pabo émnam dé ngo manggela, mane, ayu, ayu, ngo aipé méposudung mane. Odokké baru dialogue ko lulawe. Hostat pai postan nabaraba hatat pai patan neheraba pasara ko baltike baltike soku pani tukile napaba bagot. Loi lok, loi lok. Actually, bepar okké dé, aima moye sakoi. Under pant loi lok. Hei, kaya. Lokso Usum Bazar sok under pant dém régé gadung émnanu, ngoluk dolung ko kalokké taruk ko jodi angapkang. Akka bur bogawa. Usum Bazar lok under pant é. Sém under pant sém, America ko kontak kukindak bon. Gorom yémílo ansi bodak, ansi yémílo gorom bodak. AC fitting ta. Édémpé kodak do, édémpé bepar ido pa mane haka rema duela. Émdodém bepar ipanam mé, aru ngosin idung, Silapathar bole, AASU office opposite do, ajo dukan pat, okone kam nangana rem footpath em duba, footpath dukan owe, chowmein o mlu kora, odokké, amme dogela, tasty dak, restaurant nokké pé mayara gamda, nolusin gílang, dogilang. Édémo bo, takam Mising régam! Mising régam! Ali Aye Lígang! Ali Aye Lígang solokké bondom paene. Sorkari bondo papaye? Papaye. Ngosin édém akadak, sorkari bondo paparupé na. Aiye, sa.